ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយពីរឿងចំណេះដឹងមួយចំនួនដែលសហគ្រិនគួរតែមានបាទហើយមែនតែនសហគ្រិននឹងវាត្រូវមានចំណេះដឹងច្រើនប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយចំណេះដឹងចាំបាច់សម្រាប់អ្នកចង់បង្កើតអាជីវកម្មក៏ដោយសម្រាប់អ្នកមានអាជីវកម្មនៅក្នុងដៃរួចទៅហើយក៏ដោយអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយតែពីរឿងចំណុចសំខាន់បំផុតសម្រាប់អ្នកដែលចង់ខ្លាយជាសហគ្រិនឬក៏កំពុងតែជាសហគ្រិនរួចទៅហើយហ្នឹងហើយដើម្បីឲ្យសហគ្រិននឹងមានគំនិតអាជីវកម្មដ៏ល្អមួយព្រោះអ្វីទាំងឡាយវាចេញពីគំនិតណាដែលលោកគ្រូហ្វីលីហ្វុងគាត់តែងមានប្រសាសន៍ថា idea that sell ណាគាត់ថាគំនិតតែអាចបង្កើតជាលុយណា idea that sell នឹងមានន័យថាគំនិតដែលអាចបង្កើតជាលុយអញ្ចឹងដោយសារខ្ញុំយល់ថាតាមបទពិសោធន៍តាមចំណេះដឹងតាមការសង្កេតតាមបទពិសោធន៍ជីវិតយុវជនយើងជាច្រើនតែងតែបន្ទោសក្រុមគ្រួសារបន្ទោសឪពុកម្ដាយបន្ទោសសង្គមបន្ទោសបងប្អូនឬក៏កត្តាផ្សេងៗក្រៅពីខ្លួនគាត់អញ្ចឹងហើយគាត់ថាគាត់ក្រមកពីឪពុកម្ដាយគាត់ក្រឬមួយគាត់ក្រមកពីសង្គមមិនអំណោយផលឲ្យគាត់ដើម្បីខ្លាយជាអ្នកមានកើតគាត់ថាបើអត់លុយធ្វើឲ្យកើតណាអញ្ចឹងមកខ្ញុំចេះតែព្យាយាមឡាយទៅដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតទាំងអស់នោះណាខ្ញុំមិនចង់ឲ្យយុវជនយល់ថាអ្នកមាននោះតើមានលុយបានមានកើតទេណាហើយខ្ញុំក៏ជាអ្នកកូនសិស្សដែលរៀនសូត្រពីលោកគ្រូរ៉ូបឺតគីយូសាកេច្រើនគាត់ដែលជាអ្នកនិពន្ធសៀវភៅឪពុកអ្នកមានឪពុកអ្នកក្រនឹងឯងខ្ញុំចង់និយាយឲ្យនេះគឺរឿងគំនិតអញ្ចឹងមនុស្សក្រមានមិនសំខាន់ប៉ុន្តែបើមនុស្សនឹងមានគំនិតល្អក្នុងការធ្វើអ្វីមួយមនុស្សនោះនឹងអាចក្លាយជាអ្នកមាននឹងគេបានណាអញ្ចឹងបានប្រធានបទថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយថាតើចំណេះដឹងសំខាន់អ្វីខ្លះដែលអ្នកដែលចង់ក្លាយជាសហគ្រិនឬក៏សហគ្រិននឹងត្រូវតែមានអញ្ចឹងខ្ញុំមិននិយាយពាក្យបច្ចេកទេសអីច្រើនទេហើយគ្រាន់តែខ្ញុំចង់ឲ្យយុវជនទាំងឡាយហ្នឹងបើយុវជនចង់ធ្វើអីក៏ដោយឲ្យទៅធ្វើអីចង់ធ្វើអីពូកែទីមួយយុវជនហ្នឹងជាសិស្សដែលរៀនពូកែសិនសិស្សរៀនពូកែសិនវាធ្វើឲ្យត្បិតតែគេនិយាយថាអ្នករៀនបកកែធ្វើការឲ្យអ្នករៀនមិនបកកែនោះត្រូវមែនទែនមានការសិក្សាស្រាវជ្រាវមួយច្បាស់លាស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកអ្នកដែលរៀនបាននីតិ A ហ្នឹងធ្វើការឲ្យអ្នករៀនបាននីតិ C ណាព្រោះអ្នករៀនបាននីតិ C ហ្នឹងគាត់រៀនអត់បកកែទេប៉ុន្តែគាត់តលច្រកដាក់ការងារនេះជាប់មិនជាប់ទៅគាត់ចេះតែបកកើតការរ៉ូស៊ីនេះរ៉ូស៊ីនោះទៅពេលដែលគាត់រ៉ូស៊ីគាត់ភ័យខ្លាចការធ្វើគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនគាត់មិនល្អអញ្ចឹងគាត់ស្វែងរកតមនុស្សដែលរៀនពូកែទេដើម្បីមកជួយការងារគាត់ហើយអ្នកដែលរៀនលំមនីតិ B ហ្នឹងណារ៉ូស៊ីក៏រ៉ូស៊ីមិនកើតទៅធ្វើការឲ្យអ្នកក្រុមហ៊ុននឹងក៏គេមិនចង់បានភាគច្រើនគាត់ទៅធ្វើការឲ្យរដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងហើយបានលោករ៉ូបឺតកាយូស្គីយូសាកេនឹងគាត់សរសេរនៅក្នុងសៀវភៅគាត់មួយគាត់ថាហេតុអ្វីបានជាអ្នករៀនបាននីតិ A ឬក៏រៀនពូកែហ្នឹងទៅធ្វើការឲ្យមនុស្សរៀនមិនពូកែឬក៏អ្នករៀនបាននីតិ C ហើយហេតុអ្វីបានជាអ្នករៀនមធ្យមឬក៏នីតិ B ហ្នឹងទៅធ្វើការឲ្យរដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងគាត់សរសេរសៀវភៅមួយទាក់ទងនឹងរឿងហ្នឹងជាងបកមកយុវជននេះវិញ
ណាបើយុវជនយើងចង់រកស៊ីពួកខ្ញុំឃើញសំណួរច្រើនពីយុវជនយើងទី1យុវជនយើងខំរៀនខំរៀនសិនទី1ណាខំរៀនអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបុគ្គលម្នាក់មានគំនិតធ្វើអាជីវកម្មល្អគឺបុគ្គលហ្នឹងត្រូវមានចំណេះដឹងណាដែលខ្ញុំសួរថាចំណេះអីដែលសហគ្រិនគួរតែមានហ្នឹងចំណេះដឹងហ្នឹងមានមួយចំនួនទី1សហគ្រិនហ្នឹងគួរតែរៀនឲ្យបានច្រើនណាជាពិសេសរៀនតាមសាលាក៏ដោយរៀនដោយខ្លួនឯងក៏ដោយរៀនឲ្យបានច្រើនពាក្យថារៀនឲ្យបានច្រើននោះដូចជាមិនចាំបាច់ទៅដល់បណ្ឌិតដល់អីទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំនៅតែផ្ដល់អនុសាសន៍ថាគួរតែរៀនឲ្យបានអនុបណ្ឌិតហើយខ្ញុំនៅតែអបដល់អនុសាសន៍ថាគួរតែចេញទៅក្រៅដើម្បីទៅលួចមើលស្រុកទេសគេណាព្រោះយើងស្គាល់ស្រុកទេសយើងច្បាស់លាស់ហើយអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវទៅលួចមើលស្រុកគេទេសគេម្ដងណាព្រោះអ្នកមានអ្នកមាននៅស្រុកខ្វែហ្នឹងភាគច្រើនសត្វអ្នកមកពីក្រៅទេណាអ្នកមានធំធំណាសំបីដល់អង្គញាមងរទ្ធីក៏លោកនៅស្រុកខ្មែរមែនក៏បន្តែលោកទៅរៀនវិជ្ជាកសិកម្មពីម៉ាឡេស៊ីឬក៏ប្រទេសដទៃទៀតចឹងការធ្វើកសិកម្មរបស់អង្គញាមងរទ្ធីមិនមែនកសិកម្មតាមបែបអ្នកតកៅទេគឺកសិកម្មតាមបែបម៉ាឡេស៊ីឬក៏ទំនើបកម្មចឹងហើយទីមួយរៀនឲ្យខ្ពស់សិនហើយសម្រាប់បងបងដែលរៀនមិនបានខ្ពស់ព្យាយាមរៀនដោយខ្លួនឯងណារៀនដោយខ្លួនឯងវាមិនខ្មិចញ៉ានសភើឲ្យច្រើនស្រាវជ្រាវឲ្យច្រើនសេពគប់ជាមួយមនុស្សប្រកែច្រើនណាស្រាវជ្រាវតាមរយៈប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតផ្សេងៗព្រោះឥឡូវស្រួលឡះគ្មានអីជាអាកំបាំងទៀតទេណាភាគច្រើនយើងអាចស្រាវជ្រាវរកព័ត៌មានបានគ្រប់រឿងរ៉ាវទាំងអស់ចឹងទី1រៀនឲ្យបានច្រើនណារៀនឲ្យបានច្រើនទី2ធ្វើការឲ្យបានច្រើនសហគ្រិនហ្នឹងណាធ្វើការឲ្យបានច្រើនកុំប្រញាប់ចង់មានបានពេកណាដែល rich dad គាត់ថា work to learn not work to earn គាត់ឲ្យយើងធ្វើការដើម្បីរៀនយកបទពិសោធន៍និងចំណេះដឹងមិនមែនធ្វើការដើម្បីយកលុយទេអញ្ចឹងយើងឃើញៗយើងកុំប្រញាប់ចង់មានពេកហើយអញ្ចឹងអាចសួរខ្ញុំថាចុះលោក Max Zuckerberg មិនក៏គាត់ខ្លាយជាសេដ្ឋីវ័យក្មេងម៉េចហើយសំណួរសួរថាមនុស្សដែលខ្លាយជាសេដ្ឋីវ័យក្មេងដូច Max Zuckerberg ហ្នឹងមកផែនដីមានប្រមាណអ្នកណាហើយមនុស្សដូចលោក Max Zuckerberg ក៏ដែរលោក Bill Gates ក៏ដែរលោក Warren Buffett ក៏ដែរលោក Donald Trump ក៏ដែរមនុស្សអស់ហ្នឹងខ្ញុំហៅថាអគ្គមហាបុគ្គលមនុស្សបែបហ្នឹង1000ឆ្នាំមានម្នាក់របស់ផែនដីមាន1 2ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្មេងកុំអាចចង់មាននៅក្មេងៗណាកុំអាចចង់មានអញ្ចឹងធ្វើការឲ្យគេសិនមុននឹងចង់ខ្លាយជាសហគ្រិនឆ្នើមនឹងធ្វើការឲ្យគេសិនហេតុអីបានយើងត្រូវធ្វើការឲ្យគេយើងធ្វើការឲ្យគេយើងមានចំណុចពិសេស2ធំទី1យើងរៀនសូត្រពីគេខាងផ្នែកបទពិសោធន៍ណាយើងមិនអាចទៅដឹកនាំអ្វីបានឲ្យវាទលំទលាយនៅពេលដែលយើងមិនទាន់មានបទពិសោធន៍ទេអញ្ចឹងហើយបើអ្នកធ្វើកិច្ចការធំធំនោះភាគច្រើនជាមនុស្សចាស់ណាហើយកុំចំណែនជាមួយគាត់ដោយសារគាត់មានបទពិសោធន៍ច្រើនណាគេមិនដែលយកមនុស្សម្នាក់ថ្មីជ្រើងយកទៅធ្វើអភិបាលខេត្តឬក៏ទៅធ្វើការងារធំធំទេភាគច្រើនគេគាត់ត្រូវឆ្លងកាត់ពីការងារមួយចំនួនដើម្បីទទួលបានបទពិសោធន៍ចឹងហើយពេលដែលគាត់ទៅដឹកនាំគេវាស្រួលដឹកនាំបទពិសោធន៍ការងារធ្វើឲ្យគាត់មានចំណេះដឹងពិសេសមួយគឺ leadership និងការគ្រប់គ្រងគឺភាពជាអ្នកដឹកនាំនិងការគ្រប់គ្រងណាបើយើងអត់មានបទពិសោធន៍ការងារជ្រៅជ្រះទី1យើងអត់មានភាពជាអ្នកដឹកនាំទី2យើងមិនដឹងថាគ្រប់គ្រងការងាររបៀបយ៉ាងណាទេចំណុចសំខាន់ទី2ទៀតការក្រៅពីទទួលបានបទពិសោធន៍នឹងចំណេះដឹងក្នុងការគ្រប់គ្រងនិងភាពជាអ្នកដឹកនាំក្នុងពេលដែលយើងធ្វើការឲ្យគេទី2យើងបានរឿងពិសេសមួយទៀតគឺកសាងបណ្ដាញកសាងបណ្ដាញច
chăng bởi dương nơi khmer dương ọt miên bọt vì sọt cả nghe ta bần đà dương thông rửa ọt ta dương bần ách thông bàn tì rùa dương nơi khmer chăng ban bần ức can ta thông đôi kì nì dây tha khnhây can ta chá can ta hờ chăng biết tha khnhây can ta chá can ta hờ việc đô chia chỉ vứt rồi bỏ mần ưu chăng mần ưu dương can ta chá căn tài miền bọt vì sao trơn căn tài miền bọn đai tầm nhạc tầm nông thông tù lì chẳng bởi dù của chôn dương trong khai chỉ giả cơn bởi dương mình miền bọt vì sao bởi dương mình miền bọn đai thông tù lì thế dương bị bạc năng rộp xì nè hay khi nhóm bọn đai trong bản năng của tiêu hoa là khi nhóm ọt miền rộp bó ấy khi nhóm lụa tài chê chiên muối có khi nhóm ai miền lôi trái đài đời xa trong miền bản đai trong thông cua sóng hay miền bản đức score cua sóng hay trong bậc cài uột cua sóng tiết chẳng trong còn là po Facebook tích bị chạy chia nắng rồi trong thời live show tích nữa trong Facebook nắng trong chưa thả miền nè còn món chạy chia trong tầng tầng lâu tầng lâu nè rồi có thử tình chạy chia trong chờ chẳng trong còn miền ok khai chỉ nẹt miên đời xa cả lũ chạy chiến này có bàn tay bởi dương ọt miên bọt bị sáu nước nông cả thua cá dương ọt miên bọn đai từ lùng từ lý tê công tha liền lũ chạy chiến dương lũ ở vây có một bàn lôi đài nhá dương lũ ở vây có một bàn lôi đài đời xa dương ọt miên network rồi có bàn đai rồi có một đứa score nhá kì ọt score dương chân ca là dương riêng ở khắp bùa ca là dương thư ca kia bàn trả ơn đang bây bỏ mốt bọt phía sau đang bây bỏ rít tùm nẹ tùm nông chân vì chùi dương mùi xâm khăn này nè chùm nè phần này riêng sốt chùm nè phần này thư chùm nè phần này tùm nẹ tùm nông nâng vì thư ở dương miền tuân kia trả ơn nơi khổng ca rốc xì ở chục chế dương miền bọt phía sau dương miền chùm nè đằng hai chúng này đăng sala hơi vận tay dương trời miên chúng này đăng bị xe mùi thiệt nè chúng này đăng bị xe luôn xua tha dương trời che với cả tì mua dương trời che vì này vô bài lừa vô bài thầy này vô bài ní không mình dây pin vô bài cả nạp bạc tê này vô bài u ti ho thả bom miên bắpun miên đầy miên câu miên cầm cua sa tôi mua dương thần miên là vô bài mùi đồng bây riêng trong khổng khổ xa mùi và bạn chúc chơi nâng anh ấy cứ chia là vô bài hai chẳng dương trời chê là vô bài là vô bài ní cứ là vô bài bị phục lục ta bị phục lục nâng dạng mạch thứ hai dương trời chê bị sự tật kịch ta sự tật kịch phục lục nâng bị dạng mạch thứ hai dương trời chê bị bạch chạy bạch xìa rồi bót này bạch chạy bạch xìa ta bạch chạy bạch xìa ní rõ là hai mỗi tiết dương ai vô lòng vì bạc rì thàn sân cung phục lụ những cái nghĩa thân ái hơi mỗi tiết dương ai vô lòng vì cho bạp thùm lọp như cà rô xì, như lưu phục lụ rồi còn ở Campuchia nâng vì giang này hơi chứ mà trong dì dương ai sẽ tự kịch như vô bái dương thờ tam đàn ở trả ơn vì sẽ tự kịch rồi bỏ bà tiết thông thông đôi dương thôi thôi dương lưu ai xong kriêm bởi nơi chạy cam rồi viên ảm rịch những chân nè dương khư dòng pi chân nâng rù xì chạp ra ông chất sật khả nha rùa nơi xa máy xong kriêm tự chạy chân nâng rù xì chia sật trời nâng khả nha bần đà lấy chân nâng rù xì còn chạp đầy khả nha dương lưu ảm pi nơi dô bài kà rê kháng chương nâng ảm rịch dương lưu ảm pi ong lê đọ khluôn pi xạ phiếp ở rốc nè dương thử dô lòng bi nè dô bài nâng sẽ được kịch nâng không đồng bón và tìa riêng dương dân mạch thở hơi hơi cơ dương thử đang làm bi nè dô bài nâng sẽ được kịch nâng không bật tìa Campuchia dương ta rõ bọt nè dô bài dân mạch ta sẽ được kịch dương việc mạch cầm năng là việc mạch chân dương dô lòng cách ca nông trả ơn dương tuốt ti rồi cơ dương bồn mạo mơ tự đại dương từ mục nâng chẳng mạch nè bàm chân dương đại của khổ đại đôi lời nâng kia bảo là bị ước chân này cũng xong mình chỉ đau
រហូតដល់មានព័ត៌មានជាច្រើនអ្នកខ្លះទៅថាអ្នកជំនាញនិយាយថាទីផ្សារអចលនទ្រព្យធ្លាក់ចុះអញ្ចឹងនាំគ្នាភ័យឧទាហរណ៍អញ្ចឹងក្នុងនាមយើងជាសហគ្រិនមួយឬក៏យើងត្រៀមខ្លួននឹងក្លាយជាសហគ្រិនឬក៏យើងកំពុងតែចាប់ផ្ដើមតើយើងងាកទៅខាងណាណាតើយើងមានគោលជំហរយ៉ាងម៉េចអ្នកបានថាយើងមានដីមួយដុំល្អស្អាប់ថាយើងលឺអត់ស្រួលយើងបញ្ញាប់លក់ឧទាហរណ៍ស្អាប់ថាលក់ប្រៅមកស៊ូទៅបានថាយើងលក់មួយលានស្អាប់មកធូរទៀតគេយកទៅលក់បានមួយលាន2មួយលាន3អញ្ចឹងទៅយើងស្ដាយក្រោយយើងថាគិតខុសអញ្ចឹងការដែលយើងយកប្រមូលព័ត៌មានទាំងអស់នោះវាធ្វើឲ្យយើងមានចំណេះដឹងទូលំទូលាយណាអញ្ចឹងធម្មតាទេកាលណាគេនិយាយពីរឿងសេដ្ឋកិច្ចនយោបាយឬក៏គេនិយាយអំពីរឿងទីផ្សារអចលនទ្រព្យនៅលើពិភពលោកហ្នឹងឬក៏នៅកម្ពុជាហ្នឹងភាគច្រើនវាប៉ះពាល់គ្នាអញ្ចឹងយើងចាំឲ្យកាលមានទីផ្សាររឿងនិយាយថ្មីថ្មីចុះខ្ញុំមិននិយាយពីឆ្នាំ97ទេ97មានវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចអាស៊ីណាអញ្ចឹងប្រទេសយើងមិនសូវប៉ះច្រើនទេដោយសារយើងក៏កំពុងតែងើបណាពលថៃប៉ះខ្លាំងណាហើយ2008 2009ហ្នឹងយើងដឹងហើយមានវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកអញ្ចឹងវាប៉ះមកចូលតំបន់ហើយវាប៉ះមកស្រុកខ្មែរយើងប៉ុន្តែដោយសារកំណើនសេដ្ឋកិច្ចស្រុកយើងខ្ពស់ល្អអញ្ចឹងយើងប៉ះពាល់អត់ធន់ធ្ងរប្រហែលទេហើយឥឡូវហ្នឹងចូលដល់ឆ្នាំនេះយើងនាំគ្នានិយាយបារម្ភពីរឿងវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចអីយ៉ាងជាដើមអញ្ចឹងយើងជាអ្នករស់ស៊ីហ្នឹងយើងត្រូវតាមដានយើងត្រូវមានការវិភាគយើងត្រូវមានការវិនិច្ឆ័យមួយឲ្យបានច្បាស់លាស់បើមិនអញ្ចឹងទេយើងនឹងមានផលខាតណាយើងចង់ពង្រីកក៏មិនហ៊ានពង្រីកណាយើងកំពុងតែត្រៀមឈរជើងយើងដកខ្លួនដោយសារយើងស្ដាប់ព័ត៌មានខ្លះមិនពិតប្រាកដណាអញ្ចឹងបើនិយាយរឿងវិបត្តិផ្នែកអចលនទ្រព្យទី1គេមើលទីផ្សារសហរដ្ឋអាមេរិកណាទី2គេមើលទីផ្សារនៅចិនទៅធំធំទី3គេមើលទីផ្សារនៅអឺរ៉ុបទៅទី4គេមើលទីផ្សារនៅអាស៊ានហ្នឹងហើយបើគេមើលទីផ្សារនៅអាស៊ានហ្នឹងគេមើលទីផ្សារប្រទេសជិតយើងហ្នឹងឯងប្រទេសវៀតណាមហ្នឹងឡាវនិងថៃបន្លាយដោយសារសេដ្ឋកិច្ចគាត់នៅតូចជាងយើងយើងមើលថៃនិងវៀតណាមទៅអានឹងយើងដឹងហើយហើយថ្ងៃមុនខ្ញុំបានស្ដាប់លោកគ្រូចែមសុកដែរគាត់ក៏បានបកស្រាយរឿងនឹងដែរអញ្ចឹងលួចមើលទៅព័ត៌មានសពថៃយើងតាមដានទៅណាហើយពួកយើងអ្នកចេះអង់គ្លេសទៀតយើង search ជាភាសាអង់គ្លេសណាយើងដាក់ real estate market in Thai in Thailand ណាឬក៏ real estate market in Vietnam មិនតែព័ត៌មានវៀតណាមវាអត់សូវបើកទូលំទូលាយទេមិនតែព័ត៌មាននៅសពថៃវាបើកទូលំទូលាយអញ្ចឹងយើងមើលទៅយើងដឹងច្រើនណាហើយលោកគ្រូចែមសុកគាត់ predict ថាក្នុងចន្លោះ5ឆ្នាំទៅមុខទៀតទីផ្សារអាចលនៈទ្រពនៅតែល្អណាហើយខ្ញុំក៏មើលឃើញរបៀបហ្នឹងអញ្ចឹងយើងយល់អស់ហ្នឹងដែលខ្ញុំនិយាយពីចំណេះដឹងទូលំទូលាយមួយព័ត៌មានទូលំទូលាយមួយដែលសហគ្រិនត្រូវដឹងអញ្ចឹងពួកយើងដឹងយើងមានព័ត៌មាននៅក្នុងដៃហើយអញ្ចឹងសហគ្រិននឹងចង់ធ្វើអីមួយវាស្រួលអញ្ចឹងចំណេះដឹងខាងផ្នែករៀនសូត្រទូទៅចំណេះដឹងលួចរៀនពីគេបទពិសោធន៍ក្នុងការធ្វើការងារចំណេះដឹងខាងផ្នែកពង្រីកទំនាក់ទំនងស្គាល់គេបានច្រើនចំណេះដឹងអំពីសេដ្ឋកិច្ចអំពីនយោបាយពិភពលោកសេដ្ឋកិច្ចនយោបាយប្រទេសអាស៊ានប្រទេសជិតខាងយើងនិងសេដ្ឋកិច្ចនយោបាយស្រុកយើងមួយទៀតរបត់នៃបច្ចេកវិទ្យាហ្នឹងយើងម្នាក់ម្នាក់ត្រូវយល់អំពីរបត់នៃបច្ចេកវិទ្យាតើពិភពលោកយើងងាកទៅដល់ណាហើយណាឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ឥឡូវហ្នឹងអ្វីៗវាទៅ digitalize អស់ហើយទៅជាតាមរយៈអ៊ីនធឺណិតឬក៏ mobile phone smartphone អស់ហើយណាដោយខ្ញុំបាទកំពុងតែ live អញ្ចឹងពីដើមដើម្បីនិយាយកិច្ចការរបៀបហ្នឹងបានតោះឲ្យយើងនិយាយតាមវិទ្យុឬក៏ទូរទស្សន៍ប៉ុន្តែសម័យនេះណាយើងគ្រប់គ្នាមាន access ណាមិនបកថាម៉េចទេយើងអាចមានបណ្ដាញព័ត៌មានផ្ទាល់របស់ខ្លួនណាដូចខ្ញុំកំពុងនិយាយហ្នឹងគឺជាព័ត៌មានផ្ទាល់របស់ខ្លួនណាហើយមិញហ្នឹងមនុស្សមើលប្រហែលខ្ទង់100ជាង120ឥឡូវធ្លាក់នៅ91អញ្ចឹងទំហំប៉ុណ្ណឹងក៏បានដែរណា
ណាមិនច្បាស់ថាយើងនិយាយក្នុងវិទ្យុមនុស្សស្ដាប់យើងរាប់ពាន់នាក់ឬក៏យើងនិយាយនៅក្នុងទូរទស្សន៍មនុស្សមើលយើងរាប់ពាន់នាក់អញ្ចឹងពេលខ្លះអា digital ហ្នឹងអារបត់បច្ចេកវិទ្យាថ្មីហ្នឹងវាជួយយើងច្រើនណាវាអាចសម្លាប់អាជីវកម្មណាមួយហើយក៏វាអាចជួយអាជីវកម្មណាមួយឲ្យរីកចម្រើនដែរណាដូចយើងមើលធនាគារ ABA ជាដើមធនាគារ ABA ពីដើមគ្មានណាស្គាល់ទេណាប៉ុន្តែឥឡូវ ABA បើយើងសួរមនុស្ស100នាក់នៅរាជធានីភ្នំពេញខ្ញុំអត់និយាយទៅខេត្តទេខ្ញុំជឿថាមនុស្សយ៉ាងហោចណាស់ប្រហែលជាលើស 60-70% មាន account ABA ណានិយាយដូចនេះមិនមែនខ្ញុំទៅជួយផ្សព្វផ្សាយឲ្យគាត់ឬក៏គាត់ឲ្យលុយខ្ញុំនិយាយទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់អួតពីបច្ចេកវិទ្យាដែលធនាគារ ABA គាត់ advance ណាអញ្ចឹងពេលដែលបច្ចេកវិទ្យាគាត់ advance គាត់ចំណេញលុយច្រើនណាស់ព្រោះមនុស្សទាំងអស់ផ្ទេរលុយតាមគាត់គេបាញ់ទិញតុងទិញតុងទិញតុងអាថ្ងៃ public holiday គេបាញ់លុយនឹងទិញតុងទិញតុងអញ្ចឹងគាត់មាន stock លុយនៅក្នុងរាប់លានដុល្លារណាអមាគេបាញ់ឲ្យខ្ញុំ10,000ដុល្លារអញ្ចឹងលុយនៅក្នុងនោះនេះខ្ញុំមានពេលណាទៅដកមិនអញ្ចឹងទំងន់មកខ្ញុំត្រូវការគាត់យកលុយខ្ញុំទៅបវលចងការបានលុយមកកកឬក៏ទៅធ្វើអីផ្សេងផ្សេងបានលុយមកកកនោះហើយគឺជារបត់បច្ចេកវិទ្យាអញ្ចឹងធនាគារផ្សេងផ្សេងបើអត់លះលហូនណាអត់ឈ្នះគាត់ណាអញ្ចឹងបច្ចេកវិទ្យានេះវារឿងរួយលឿនដែលយើងជាអ្នកធ្វើធុរកិច្ចត្រូវតែគិតពីរឿងហ្នឹងណាបច្ចេកវិទ្យាហ្នឹងវាអាចធ្វើឲ្យយើងរីកចម្រើនវាអាចសម្លាប់យើងណាដូចយើងឥឡូវយើងធ្វើអីក៏ដោយយើងតាមអេបទាំងអស់ដូចឥឡូវអពមារខ្ញុំកំពុងតែនិយាយអញ្ចឹងមានមនុស្សខលមកខ្ញុំសួរពីព័ត៌មានអីតិចតួចអញ្ចឹងភាកច្រើនអត់សូវមានទេមនុស្សដែលខលរបៀបហ្នឹងព្រោះឥឡូវគេតាក់ទងគ្នាតាម WhatsApp តាម Telegram តាម LINE តាម Viber តាមណាឬក៏តាម Facebook ណាអានឹង communicate គ្នាលឿនមែនតើគាត់ផ្ញើសារមកពេលខ្ញុំរវល់ខ្ញុំអត់បានមើលពេលខ្ញុំរួចដៃខ្ញុំមើលខ្ញុំឆ្លើយតបទៅវិញហើយអាចឆ្លើយតបតាមរូបភាពធ្វើសំណងក៏ដោយក៏អាចទំនាក់ទំនងគ្នាតាមរូបភាពបានដែរខ្ញុំអាចបញ្ជាការងារពីនេះទៅភូមិការតកូនបានណាដោយខ្ញុំមិនបាច់ជិះឡានទៅទីនោះនោះហើយជាបច្ចេកវិទ្យាថ្មីដែលជួយឲ្យមនុស្សយើងទាំងអស់ហ្នឹងងាយស្រួលក្នុងការធ្វើការណាងាយស្រួលក្នុងការប្រមូលផលជាងសម័យកាលមុនសម័យកាលមុនអាចខ្ញុំចង់ប្រជុំកិច្ចការសំខាន់មួយនៅសិង្ហបុរីខ្ញុំត្រូវជិះយន្តហោះទៅសិង្ហបុរីនៅសម័យនេះមិនបាច់ទេខ្ញុំចង់ប្រជុំវិការមួយសំខាន់នៅសិង្ហបុរីយើងអាចធ្វើ teleconference បានណាតាមរយៈស្អីក៏បានដែរតាមរយៈស្អីក៏បានដែរយើងធ្វើបានទាំងអស់ណាអញ្ចឹងហើយបានចំណេះដឹងដែលខ្ញុំនិយាយអំបញ្ញមកហ្នឹងគឺជាចំណេះដឹងសំខាន់ដែលសហគ្រិនមួយមួយត្រូវតែមានត្រូវតែយល់បើយើងមិនចេះ technology ទេប៉ុន្តែត្រូវយើងរកអ្នកចេះមកជួយណាយើងស្រាវជ្រាវយើងរកបទពិសោធន៍អញ្ចឹងហើយចំណេះដឹងដែលយើងបានរៀនសូត្របទពិសោធន៍ឬក៏ការស្រាវជ្រាវដែលយើងធ្វើចំណេះដឹងខាងផ្នែកធ្វើបណ្ដាញទៅរលាយបានហើយយើងមានតំណាក់តំណងទៅមនុស្សច្រើនចំណេះដឹងខាងផ្នែកបច្ចេកវិទ្យាវាអាចជួយឲ្យអាជីវកម្មរបស់យើងទៅមុខលឿនណាហើយសម័យនេះរស់ CA ក៏ដោយបើអត់ចេះបច្ចេកវិទ្យាទេយើងរស់ស៊ីមិនទាន់គេទេណាដែលគេហៅថាឧស្សាហកម្មទី4នោះណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបងធ្លាប់ទៅចិន10ឆ្នាំ20ឆ្នាំមុនផ្សេងឥឡូវបងទៅលេងចិនសម័យនេះផ្សឹងណាបច្ចេកវិទ្យានៅស្រុកចិនឥឡូវនឹងដើរលឿនជាងសហរដ្ឋអាមេរិកទៀតនោះអញ្ចឹងបានអាមេរិកភ័យរឿងអាប្រព័ន្ធ 5G របស់ Huawei ដែលខាងចិនហ្នឹងគាត់ lead ពួកគាត់ lead ខាងអាផ្នែក digital ហ្នឹងបាត់ឯហ្នឹងណាឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំបើតាមខ្ញុំដឹងហ្នឹងទៅចិនលមុំហ្នឹងកន្លែងខ្លះហ្នឹងវាលែងចាយលុយហើយយើងចូលទៅ restaurant ហ្នឹងក៏ mong menu ហ្នឹងក៏តាម WeChat ដែរចាយលុយក៏តាម WeChat ដែរណាហើយអា digital អា technology ថ្មីហ្នឹងណាយើងអាចបង្កើតធនាគារមួយដែលមិនបាច់មានធនាគារអញ្ចឹងអ្នករស់ស៊ីអីក៏ដោយតែមានគំនិតថានឹងបង្កើតធនាគារមួយចេញដោយមិនចាំបាច់មានធនាគារនោះហើយដែលសំខាន់ណាដូចយើងមើល Uber
Uber taxi nơi Amrit tới riêng cái món của chị Uber đây nha nơi Thái đôi chia lên Thái đôi Pra đôi Pra ấy cái đấy Pra đôi Khmer dương chẳng cái hàng ấy đấy dùng Pritter từ Grab nha và Grab phụ ông nâng và cao trong môn taxi đó mình taxi thế này chân vi chạc nơi chân lâu ngọn ngay nâng cột cột và cao đã nâng đó trong bạch miền tình yêu kia đấy nè hay vinh dọc dương nè transfer lối đó mình bạch phở tình yêu kia hai trong trong thì dây pi ấy để kì cầm bông để chạy lùi ngọn ngay nè cái miền cạn môi chạy chạy lùi cao nâng cái hai cái ai ai pay ấy cái hàng ấy đấy trong mình sử chập vào rong cái cao nó mình trong đăng bị concept bảo quản những concept thông ấy nó nè để rosi bảo cài họ ngay nè cứ kê bảo cài tình yêu kia đầu mình trong bạch miền tình yêu kia hay rương nâng để thua ai tình yêu kia chỉ chán bảo rong nhé vì chỉ competitor rồi bỏ tình yêu kia nè cái lớn cái miền cao nghe chỉ chán đây cái kết năng hay dụ bị chôn dương để rosi họ ngay nè to đã kích digital currency nâng ở trên hay bài tình dây hướng Bitcoin như thế trong sơ chế bằng là sống khán phí phai nâng này bóng sắp phá còn như phí phai này phí phai còn mến chìa tình yêu kia đấy bằng là phía chấn lớn cái chai ta mà dạ phí phai nâng chấn chấn cái chai ta mà dạ vi chạm chấn hay chấm đăng thà chạy xìa trong khối hủ tiêu hoặc chấm từ minimat chấn camera với còn là khuyên chống ấy chấm vô là bỏ vô rồi hay chấm vô đào chân mong bài kết lôi vậy vận tài trong khái invoice nâng nâng tiền lôi bị chấm nâng cặp bị bọn ở nâng bọn digital currency nào mùi việc cặp mong hát ách bà cái bà này phùa ở nâng việc quote chấm chỗ lực nóng ở nâng ngoài nâng xong bây đặc chấm hoàng ngay rô xí chấm kết bị rương chẳng kết bị rương digital currency nâng nha dân thương mất đôi tình yêu kia mũi bàn tay mình mang tình yêu kia đi nè chắc mình tìm tia dù cái chôn dương lớn hồ xí ấy cái đó you have to be smarter nè dương to bà cái dương vốn more capable nè more knowledgeable chắc dương thử an cho ra dương thử sao chịu cho ra đang bây ở toàn sắp hiệp ca nâng bê rùi lìa bà chá bọn nè bà mình chẳng thế dương côi tập bà tô kia đi dừng coi đâu màu bình chế bạn không màu xì chanh gì màu bình chế bạn không màu xì chanh gì màu bình chế bạn không màu xì chanh gì bằng tay dương chia sẻ cơ năng miên rương ấy cái đó trời bằng tốt rồi này thả màu bị dương đã ở tạm cái mình toán màu bị dương bị vọt luôn mình toán màu bị dương răng tật tăng bếch màu bị dương mình tật tu chậm nét đăng thamay màu bị khu khá bà dương bật chất màu bị dương kịch thời dương và cài dương kế chân hai bàn bên mũi dương thẹt luôn nha dương và rải chi đời xa dương ngậm nuốt nha chân tha miên mình đại bảy to cro mình đại bảy tròn đôi khi ấy rằng dương rosi mình ai chụp chi là hồ tê nha bê về lia mũi dương ai rosi ấy mũi bàn đời xa bê về lia núng vì ông nói phỏng nha mình chụp ba tha cầm nứt đã chịu đại bằng cao thằng ấy đi ai miền ở cả chụp chi đôi kia bằng cao bị đọc một phê cho nam muốn rư có ai chụp chi được bị đọc một phê cho nam từ một đài nè ruột và chạy vật xì lifestyle là bằng một nữ viên biên ca là phải đồ nè với khu vui trong tới chụp con mà sao mình đòi xa thả vị ca là bỏ xa la nơi chụp con nóng việc khóa khát chân còn ở ai miền là tập hiếp kỳ nhau tại lệ nè chứ còn trong xong ở bụng mặt bọn xong ấy thả ở quật kinh ổn tay lại thèm nổi thèm ấy xong bè có thả ở đây tức kinh này ổn tay cái hai là coffee hotel đó nè là biếp đặt bằng nôn đê bởi chết kia nâng cứ đại bà tụng mũi đê kia chờn chè bathroom chè ấy nâng xong tha tới xa nông xong bây giờ xong trong xa của xa mặt cả vô tìm mũi vây dương ở dụ trán tìm bì viên chung cao ọt xong rùm xong em dương not suitable bạn tay sẽ mẹp quạt chưa đi sật mùi nhà dụ mà phê pi mà phê bấy cho năm cứ chỉ pê và lia mùi xem lạp quạt đại tất kê như thế nào nóng nhờ từ lũi riêng anh nói hóa chia cầm lực thơ mây vua nơi sọc cho bón xảy dụ thật lại đây chẳng sẽ mẹp student level sẽ mẹp chỉ vật đi sật
quá đã anh miên lôi từ kinh và bắt tụ rọp rồi thì chắc là cả trái bắt tụ mùi kinh cô chương này đôi sống dương hà hostel ấy nó cũng cứ chưa robot thay nơi bắt tiếp bọn hay robot ở nó có ai apply rồi có ăn robot nơi sọc mai bán nơi bên nào mùi đại chắc dương rosie cái đấy cả na chấm này đăng tu tu tơ dương ở tàu lùng tu lưỡi nhà chấm này đăng tu tơ dương việc bật dương ở prom riêng là bỏi thay dương năng ai chuốc rương bà rải chơi trong bên mùi hay như rosie ấy cái đấy vì miền cà prai pruol vì miền cà prai pruol tới tam pê về lía tam sầm mai cà nè pruol mà nữ mình nơi đồ đại thì mình nơi đồ đại thì đại khảm nè mình nơi đồ đại thì chăm sầm đây giống mình nơi đồ đại thì mình nơi không luôn nưng mình nơi đồ đại thì mình nút căn tay bị vọt từ mục từ tam và chạy về xía nâng cái hàng lifestyle chỉ một hiệp thông mây chẳng dương mình ai thua ấy tại đây thua thua cái ca nâng chuột chơi đọc cho nam muốn mọi đo bên đi dương nơi thua cái ca nú mình cho bà thảm an chuột chơi thì nè pro việt prime pro là hay nè chẳng đời xa về với liên minh cầm rất trong tha trong để gì ông mạnh mà những và hai chia sam sập nhật tí chiên được có sai sập nhật tí hay trong sân khai nè giúp một chun đã chọn bậc cao chịu cam rồi còn chọn lại chia sẻ kinh rồi còn nẹt để chia sẻ kinh rồi cho hỡi riêng ở ban trần trong nơi tự lực thực chất dù chuẩn nhưng riêng ở ban trần hai bộ dương mình ban riêng trần tiêu thì họ dương riêng ban phẩm chia lại rồi còn hụt chia lại dương phần riêng bằng tỏ riêng này khuôn này ta mới dạ sai chiều ta mới dạ lui tập kì lui riêng tam kì riêng ở ban trần anh muốn chết đau ở ban trần nè đau ở bàn chân nè đôi chùm riêng mùi cái thằng sniper nửa trường mì chứ nè đau ở bàn chân cái này những đau ở bàn chân những chụp riêng lo chân những chụp riêng mình lo chân chân háo chui ở chịu vật dương đăng riêng chân hay dương căn là bạc cài đau ở bàn chân thì bây thua cài ở bàn chân thua cài ở bàn chân công bình nhập trong lại chia sẻ thầy nè cuộc sống nặng mùi sừng rạp sừng cung chiết mùi cứ dù của chôn trong miền lươn hoa hải chủ nè pro ôn dù của chôn thật đăng thá dương cao máu khuôn pran dương tuân là vậy là von đôi score tăng mai đại cập bùng tại cầu nè dương côi còn côi mình cao đấy nè mình được dương co máu tuân là nghệ là ngọn bây giờ bụng mà đai dương ngục tức ở dương ca dương nơi chỉ baby nó chỉ cột ngày nó phây lại là dương bạc khó đi bộ co dương tuôn cả ngày cả ngọn chân đây còn mà chỉ hiên thở thô co dương đây mà hiên được đô khái là dương dân dương xoan cắt à năng màu bạn mà dương chế còn lạp hay bạn dương chế luôn bạn dương chế huy bạn dương chế hình quy bạn dương chế chô bạn dương chế hùng cơ bạn dương chế đa tệ tạ bạn dương chế đa ở cua xong bạn dương chế rút bạn dựng trẻ chỉ con, bạn dựng trẻ chỉ mô tô, bạn dựng trẻ chỉ làn, chỉ đào lạc. Chân chỉ vật dương, cùng trong miền lươn bị. Thư ca kia cho anh sân. Nhưng khi dụ chân dương không mê nhé. Thư ca kia phải thay tích tuổi riêng của bạn chân. Bạn là sự bân trong lại chỉ nẻ miền. Hãy kiếm sống phát âm thư vinh, vì impossible. Vì ở ai tự rồi thì bộ chỉ vật nhạc miên nóng vì xâm rạp ta một nước muối để to su ọt một chi diếm rai nhỏ niên thư ca mình khách người hót mình cũng nứt muối bật to ca riêng sốt mình chạy chụp chô dục nhạc chê nhạc bảo cái thư chỉ cru đá ở tam kê chân trơ ca bê bởi lý muối dương cùng trong miên lươn bê dương không nhỉ ca nghĩa của mình thư của mình bỏ cái bành nha của mình sớm miên chấm này đăng tu tơi của mình sớm miên phiệp to su ọt thâm một của mình sớm miên bàn tay trong bàn lùi chẳng đối dương ọt đam sớm trong bàn phòl sớm dương khơi nào chưa mùi tất của mình đai sau tất cơ khơi của mình chọc chân hay trong ai ở đó chưa nâng đòi phòl lại chưa dương bàn chân chân vì ọt ai chân thật không thư ca
không thư ca ban trởn hay pê là thư ca nâng bùng rít bằng đai chậm nẹ thầm nôn như người bàn trởn bùng rít bằng đai chậm nẹ thầm nôn bàn trởn mũi tiết trở đắp trở tam đan trở an po là miên đai là gì ông pi là chú bái thì gì ông pi sẽ tới cách thì gì ông pi phải chạy bên xia gì bị rước bà đi than xuống cung nơi lừa bị phục lộ tam đan là chỗ pro như chụp này mui này bị phục lộ Campuchia dương nè bảo miên po là với chụp miên nam mui nơi lừa bị phục lộ viên được bà bỏ đó dương hay bà tê nông đồng bón nâng dương của thật đăng đài chỉ bị xét thay Việt Nam mà lấy gì Singapore nâng dương thật mưu bộ nâng ở mẹn tên cả nà bộ nâng cái miên phó với chủ miên dương của cái chủ miên này nè, lấy cái lãnh bón này bà tê chất khang là lý ấy nè mẹn xa may dương bị ơi là bà tê vay cái nè bằng lịch bông này nè mẹ nè xa may ní cả nà bà tê chất khang dương đi chùm rán dương đi chùm rán anh thật vô là nâng mùi cả nà bà tê chất khang dương mà đi chùm rán dương ở đi chùm rán thì nè nắng dương mưa và thế chung với dương của dương chụp nay muôn nơi ca tẹt tôn nè và sai tẹt tôn nè Việt Nam chân Lào Thái Malaysia Singapore và thế phẩm anh nắng chụp mùa dương chật đập nè tra ơn rương trade nè và đi chụp cam rương xe tật cạnh rương này vô bài tra ơn chân mưa bộ nặng nè cả na tiếp xa cho nạ trop rương tiếp xa xe tật cạnh và thế chật dương nâng lõ dương lõi nè cả na tiếp xa bộ quái quái dương miền bài nhá dương của miền bài nhá đây dương lùi mưa chân ca chấm nét đăng để xong được gì bánh mấy những ngày mùa chất đau rồi chẳng xong nơi ta pro làm sao tha đá lên cho chẳng mà nước đau cho anh một nước không miền bài nhá từ lùi mưa bà tế kì cái thua ấy cái rô xì ấy khá nè bà tế ấy bà tế mùi mùi business mùi mùi nâng tạo bí xí na dương ảnh nó mà sọc khoai dương bán rồi có dương trong bà cao xây mùi nó sọc kì cao bà sân đi dương chỗ chất đà nè tàng nô hai để thua dương ai bằng cao à chi bà cam mùi ở lọ bàn nè dùm nét đăng mấy những trong dây hướng dùm nét đăng đại dương bà cao đại chi bà cam ở lọ bàn xem mà toàn dương dùm nét đăng cục rong dùm nét đăng lua dùm nét đăng cạn nây dùm nét đăng giả cơ này nhưng mà toàn dây nhưng mà toàn dây lúc nằm nạ ca mùi thế đây trong dây chùm này đăng đại thua dương bằng cao ớt xạ cơn rồi có chi vực cam mùi bản chùm này đăng là chùm gì mà nhóm ạ hay mình lối gì tại bởi dương miên lối với một hạ ọt trai bần là ca na dương miên cũng rất lo hay dương mình bạch miên lối đi hay bởi dương tham miên cũng rất lo hay ọt lối mà đăng thứ mạch mọc chay chồng chạm nhầm ọt chay vậy mình tên này và là một chơi nâng trong ban phó lấy khá nên là vì một chơi mà trong áo lùi hay khuyên ban phó lấy trong tạo ý chống rồi còn một chơi hay sẽ mà thu tiết ở linh một chơi lùi chống sẽ vào ở linh nhé vô tới trẻ thang được lo lo sẽ vào cho lắng cho lắng à lìa lốt ở trẻ thang lo lo bằng ọt màn và dầu ý bó này chẳng mẹn mà phép kì thay dương mình cũng được lo thì chưa đi chẳng to là dương nâng bằng hai anh thang cũng được dương lo mẹn trong chuộc một đứa cháu này bởi em cừu nơi CJCC đúng ngay nâng trong thời chia nẹ đạm bằng tụ còn nạ cam mà đạm tụ ai biển đường quan sát cơn với khmê rồi không cam bị thịp xinh xế những một đứa phía chớn gót chớn uốt tha cũng được có lo bất là mình chưa bao giờ lo thì nè bàn tay rồi xa con ngục ngô nó không hướng nâng bích có thả cầm đất con lo nè chắc nằm bấy miên cầm đất lo bán có thể miên chùm này đăng chùm này thư nè miên bò là miên chung vinh luôn ngày bán trả ơn dô lpi robot chú bài robot sẽ được cách robot và chạy và xưa tùm nữ ngày bán trả ơn chắc bàn con và cái cầm đất muối máu là o nè được trong thư cũng rộng phùm ca tập quân chứ chỉ với thả uất khôn ấy bên là khôn tha bởi dương mình uất dương ở nào uất ở một kia khi mình biết nào uất ở dương thì những uất thế trong trong gì anh dễ tha phun ca là cuốn cứ gì cầm ruộng thì mùi nở bơi trên này chạm Campuchia để trong ban thơ chúng anh chỉ chẳng chúng anh chỉ chẳng bàn hay bồ đà nam mới còn uất còn tha còn thừa một nhóm anh trả lệnh địa bàn
อาจจะเจอคนเดียวบ้านว่าเข้มอดเชื่อเข้มเชื่อแต่เข้มทื่อบนเกินสกายนะไอ้เปรย์เข้มนี่ยีกับรู้นะไอ้กิสับมันดูพิจารณาอดเชื่อได้นะเกี่ยวเชื่อกิกระทำบาทื้อกิกระทำเถื่อกาดำตุนมาเห็นมีปัตย์เข้มเถื่อกานะให้หายด้วยเข้มเถื่อกาโดยสารเข้มมีการเรียนสมบุยกูซ้อมเข้มมีบอกไปสอบการงี้บุยกูซ้อมเข้มดาวเธอสอบแข่งกูซ้อมกลุ่มนึกได้เข้มทัวร์นี่พี่ช้างเห็นโยไปไทยมาเข้มเตยเชียงใหม่เข้มเตยเชียงไรเข้มเตยเขาใหญ่เข้มเตยจานดองเด็ดแม่นเตยมาดองมากาเลยเข้มลุยปีกลุ่มนึกเกติ๊กตัวใหญ่ลุยปันท้ายเข้มอันไอเตยลุยตั้งดอลบานที่คือกำหนดช่องสังหารศพไทยนั่งอ่อนมีนเธอได้ศพไทยก็เธอตัดส่วนเธอแต่อันนี้ขณะที่ช่องโยมลิงส่วนจมูกยังกะไปบวชอาจารย์น่ะตรอบนะช่องชอบประกาศชีกำหนดบอกช่องมวยยังควรจะลุยมือชีอยู่บอลชีกำหนดเกเรมันตายระเบียบเด็กช่องเธอนั่งไทยก่อนมีนาเธอได้ระเบียบเด็กช่องเธอนั่งคือมันโดยเคลียนะมันโดยเคลียมันตายขอนายยังจะลุยมือกี้ก็บรรทายบริษัทนี่ช่วงนู้นแต่สกขมัยนู้นแต่สกขมัยยังเชื่อท่ากุมนิดอ่อนนุ่งปิดบ่าในการไหลนะให้กุมนิดนั่งชมเบียนตั้งปิดดอกชนะมุนนู้ตั้งปิดปอนเปิลปิดปอนใบเยอะเชียงดอกชนะมุนนู้ชมเบียนกุมนิดนั่งนะบรรทายสมัยนู้ชมจังทื่อนึกสิมีบดีเย่ตรองยังจังทื่อนึกสิมีบดีเหมือนพนมปิงดีนะบรรทายดอกใบมวยชมจับเปียอยู่เชียงสายชมมาโจจัดดาខ្ញុំអត់ចូលចិត្តទៅឆ្ងាយឆ្ងាយខ្ញុំអត់ចូលចិត្តបើកឡានឆ្ងាយឆ្ងាយហ្នឹងអត់ចូលចិត្តអញ្ចឹងមកខ្ញុំធ្វើក្បែរផ្ទះស្រួលធូរដំណើរ